Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, bacut kupeusan keu Abu Syik, ureueng pungo nyan. Kada Abu Syik ureueng pungo nyan, watèe ubit ho layon, ka teupèh ulèe, maka di, idéh nyan hana paih lé nyan, ka teupèh ulèe, brat ka teupèh ulèe, jadi nyan cocok bak rumoh sakét jiwa taba aju jih. Ya, dia bak rumoh sakét jiwa taba aju, ya. Ma dak jeuet ya hina-hina ulama nyoe. Lagèe Abu Syik ureueng kasé na. Ya hina-hina ulama nyoe dak jeuet beubagaih keunong virus corona nyan. Beubagaih aju nyang mangat bagaih keumah aju. Ha, nyan dak jeuet. Cit tameudoa aju beubagaih keumah aju. Ha, cit ta-eu lé jiwa hina-hina ulama nyan. Ha, cit beukeunong ju peunyakét lagèe di nanggroe Cina deh, peunyakét corona nyan beukeunong bak Abu Syik ureueng kasé ju. Ha, ban ni kan, nyan beubagaih ju. Ha, ma meunyoe ilôn meuseue teuk, nyan cit beudibalah lé Abu Syik. Nyan ban. Ha, meunyoe nyoe di nyan ju balah ju. Ya, ban. Jiwoe watèe ju langsong cincang-cincang ju. Nyan ban. Ilôn keu Abu Syik nyan cit hana meukuboh yum, biar aneuk miet paja bota. Ha, tiga kupèh bak ulèe dah teutot-teutot macam. Ilôn bak dua Abu Syik. Nyan, ban. Oh. Ya. Lah, lalu. Nyan ban. Nyoe Abu Syik neujak keunoe nyan, taeu nyan. Nyan, lalu nyan. Nyan ban. Dak teukabu Allah Nabi nyan nyoe di Abu Syik nyan. Cit tiga padek ya. Kubui dia ju. Nyan ban nyan tameudoa sama-sama dak jeuet Abu Syik ya hina-hina ulama nyan. Beubagaih keunong peunyakét virus corona ju. Mangat bagaih keumah ju nyan. Ha, nyan ka sép anu mantong. Nyan leupah tayue balah bak Abu Syik. Nyoe ibadah ngon dak keuh lom peugoe. Nyan ban. Apa peugah that Abu Syik? Sabab dihina ulama. Karena ulama nyan kon pakoe daripada Nabi. Al ulama satu minal anbiya. Ulama nyan na pakoe daripada Nabi. Berarti nyang benci sama ulama, sama saja benci pada Nabi. Meunyoe kepada Nabi cit nyan tahapuskan udeh. Berarti haleue na teupah. Haleue na teupah. Haleue kujép darah Abu Syik nyan. Ma dak jeuet, cit beukeunong peunyakét corona ju, hana lagèe di Cina mangat bagaih keumah ju. Ka teuga anu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.